Welcome, James. Noh, tegelikult on ju niimoodi, et see luuretöö on üsna lai mõiste ja hõlmab väga erinevaid valdkondi. Ja mõnes mõttes Bondi filmides on proovitud nagu erinevate luure valdkondade kõige põnevamad aspektid kõik ühte patta panna. Nii et see on mõneti selline luuretöö kõige huvitavamate osade kontsentratsioon. Et kui vaadata ükshaaval neid elemente kõik, mis seal toimub, siis tõenäoliselt erinevates luureasutustes või erinevates operatsioonides ei ole päris võimatu, et sellised asjad tulevadki ette. Loomulikult seal on ka liialdusi. Aga mida kindlasti päris elus ei ole, et ei ole ühte sellist superagenti nagu James Bond, kes et üks mees, kes kõiki neid asju teeb. See muidugi on liialdus. Aga mõni eriüksuslane kuskil alfa tiimis või Navy Sealides võib teha mingisuguseid sõjalisi asju, mis on üsna sarnased Bondi tööle, ja mõni arvutigeenius kuskil küberosakonnas võib teha midagi arvutitel, ja see kõik on ju iseenesest ikkagi peaaegu võimalik. Loomulikult on seal selliseid fantastilisi upperpalle ka, mis ilmselt ei ole võimalikud, ja mõnikord mingisuguse ilmselt visuaalse efekti huvides on mõni asi nüüd, kui praktilise ellu mõelda, näeb natuke totakas välja, õppinud silmale. Kui nad mõnda hoonet õhku lasevad, siis tavaliselt on seal väga nähtaval kohal igasugused süütenöörid ja lõhkelaengud, et see asi käib tavaliselt palju lihtsamini. Mulle teeb alati nalja, et kõikidel lõhkekehadel või nii-öelda pommidel, nagu öeldakse, on alati kell küljes, et ikka oleks näha, et ja siis hakkab see, sekundid hakkavad siis tiksuma ja kõik teavad, juba ammu, kõik teavad, millal ta plahvatab, et see on täiesti arusaamatu, et minu teada päris elus küll keegi pommile kella külge ei pane. Jah, sellega on ilmselt niimoodi, et kui juba mõni taolise taustaga inimene ilmuks välja, siis pikemaajalist töösuhet oleks arvatavasti üsna keeruline ette kujutada. Et eks taustakontrolli tehakse põhjalikult ja pigem otsitakse selliseid igavaid inimesi kui sellised, kellel võib olla mingisuguseid tema taustast tulenevaid probleeme, sest selle luure teenistuse põhimure on, et ei oleks selliseid asjaolusid, mille kaudu saab inimest siis keegi teine mõjutada. Et ta kontrolliks ise oma naissuhte. Teisest küljest ma kujutan ette, et võib-olla mitte Eesti luure teenistusel, aga paljude riikide luure teenistustel käib ka naissuhete kasutamine vajadusel luuretöö sisse. Et eriti välisluure ülesanne ju mõneti on, või lausa kohustus mõneti ongi teiste riikide seadusi rikkuda, nii et ega see ei ole päriselt keelatud luurajale. Kui nüüd mõelda Bondi filmide peale, neid on ju tehtud üle 50 aasta juba, siis tegelikult ka Bondi karakter on ajaga kaasas käinud ja muutunud. Vanasti tegi Bond ohjeldamatult suitsu, viimastes filmides vist ei tee. Ja ka tema naissuhted on muutunud võib-olla pisut tundlikumaks ja empaatilisemaks, kui nad olid 30-40 aastat tagasi. Nii et ka Bond on mõneti selline arenev nähtus. Ja eks siin tuleb
nagu igal alal, eks ka sellel alal tuleb ikkagi eristada nüüd inimese professionaalseid oskusi ja siis tema eraelulisi oskusi. Et Bond on ju selline karakter, kes on tööalaselt üliprofessionaalne, aga eraeluliselt suhteliselt suur käpard. Ja mõneti võib-olla see peegeldab mingisugust sellise keerulise töö paratamatust ka, et eks nendi sellistel erialadel, mis on seotud saladusega ja kus sa võib-olla ei saagi ka oma lähedastele rääkida üldse sellest, mida sa tööalaselt teed, et see kindlasti toob kaasa võib-olla mingid selliseid veidrusi, mis väljenduvad erinevalt. Head närvid. Ja selline tasakaalukas olek, ma usun, on tegelikult kõige tähtsam. Et see on jälle üks imelik asi, et on selliseid iseloomu omadusi, mida ei olegi võimalik õppida ja seal kindlasti on tasakaalukatel inimestel või natuuridel teatavad eelised. Igasuguseid oskusi on alati võimalik omandada ja kogemusi. Iseloomu on palju keerulisem omandada. Nii et on üks vana ütelus, et sõja võidab see, kes jääb rahulikuks ja eks see on natukesega ka luuretöös selline asi, et stressi taluvus on väga tähtis. His name is Spectre. Ma ei tea, kui palju nüüd selline Bondi ihalus, mis tõenäoliselt on noortel poistel kindlasti olemas või matkimissoov, et kui palju see on nüüd tegelikult seotud sooviga minna tööle mõnda luureasutusse. Et tegelikult saab ju ka vaataja aru, et see Bondi reaalsus ongi just nimelt film ja ongi just nimelt üks natuke see teistsugune maailm, mida päriselt ei ole olemas. See on teadlikult sellisena loodud ja ma arvan, et vaataja enamasti seda ka niimoodi võtab. Vaevalt, et on palju neid, kes lähevad tööle mõnda julgeoleku asutusse ja ootavad, et kust astub välja Mr. Q ja annab mulle plahvatava pastaka. Vaevalt, et seda väga palju ette tuleb. You've got a secret. Mr. Bond. Eks see on väga erinev riigiti ja erinevad ajad pakuvad erinevaid võimalusi. Me oleme palju kuulnud sellest, kuidas pärast kaksiktornide ründamist väga paljud ka edukad karjääri inimesed muudelt aladelt leidsid, et nende kohus on nüüd minna kas sõjaväkke või kuskile julgeoleku alal tööle, et Ameerikat kaitsta. Ja eks ka meil on praegu näiteks kaitseliitu astumine on kasvanud märkimisväärselt seoses sellega, et ümber meie toimub üsna murettekitavaid asju. Nii et see on nii ja naa. Kas nüüd Bondi filmidel on sellega mingisugune otsene seos? Raske öelda. Väga võimalik, et selliste filmide vaatamine paneb noori poisse või tüdrukuid mõtlema, et võiks ju rohkem huvi tunda, et mis siis päriselt on. Nii et muidugi on ta mingisuguses mõttes on see Bondi värk selline luuretöö propaganda või reklaam, et seda võib sellisena vaadata. Ja ta töötab mitut pidi, et palju on neid lugusid, kus nii-öelda päris luureasutused võtavad üle Bondi filmidest või ka mõnest raamatust mingisuguseid
väljendeid või kombeid, mida neil varem tegelikult ei olnud, mida on filmitegijad välja mõelnud. Ja samamoodi muidugi siis võtavad filmitegijad päris elust elemente. Nii et see ei ole ainult ühesuunaline liiklus. No ma usun, et üsna palju Inglismaal just on, noh, näiteks John le Carré raamatutest on teada, et seal kutsutakse mõnes varasemates raamatutes luureteenistust sirkuseks, circus või ka office, et olen kuulnud, et varem nad ise ennast niimoodi ei kutsunud, aga nüüd kutsuvad, või The Russia House näiteks, tuntud John le Carré raamat Vene maja. Et olen kuulnud, et nüüd kutsutakse omavahelisites juttudes ka vastavad osakonda The Russia House, kuigi see ei ole üldse ametlik nimi. Ja noh, Bond kui selline on kindlasti samamoodi avaldanud mõju, et ma olen korduvalt kuulnud, et Bondi filmid mõjuvad päris luurajate riietusele väga hästi, sest hakatakse arvama, et peaks ka nagu natukese viisakam välja nägema, et need lottis püksid on ära kadunud. Ma ei ole vaadanud neid varasemaid kõiki, mis nii-öelda enne minu aega on olnud, kuigi need Sean Connery omad siia maani ju on paljude lemmikud. Et mina pean Daniel Craigi päris heaks Bondiks, kuigi kui ta nüüd juba 10 aastat tagasi esimest korda Bondina ette astus, siis lausa algas mingi liikumine, et Daniel Craig ei ole mingi õige Bond. Et eks igal põlvkonnal on oma kujutlus sellest, milline see õige Bond peaks olema. Mulle Craig meeldib. Casino Royale oli minu meelest üks paremaid Bonde. See viimane Spectre mulle väga ei istunud. Skyfall arvatavasti on mu lemmik. Aga no seal on kõik need kohustuslikud elementid, mis ühes Bondi filmis peavad olema, et üks korralik autodega tagaajamine ja üks ilus tüdruk ja üks natukene selline erutav suhe Bondi ja selle tüdruku vahel. Ja negatiivne kangelane peab olema päris paha ja kõik need elementid on seal üsna ilusasti paigas. Mis on minu lemmik stseen vaatamata sellele Bondi filmidest, on hoopis Golden Eyes, mis on Pierce Brosnaniga 95. vist. Kas see oli üks esimesi Brosnani Bonde? Igatahes seal on see stseen, kus ta tankiga Peterburi tänavatel kihutab ja purustab suure osa Peterburi vanalinnast selle käigus. See on väga lõbus.